Ou te faafeiloai ma faatalofa atu i le paia tele ma le maualuga o le maimoa faafofoga a lo tatou atunuu. Malo le soifua manuia. Ae o le tatou polokalame masani nei i lona toe faaauauina, Samoa Maloloina. Ia ma e fiafia e faafeiloai atu i le maimoa mai a lo tatou atunuu, o lea foi ua ma toe faatasi ma le Faatonu Sili Aoao o le Matagaluega o le Soifua Maloloina, le fetalaiga ia Leausa po o le fetalaiga foi ia Samau, Afioga ia Toleafoa Dr. Take Naseri. Ia manatu Leausa o lea ua maua ua i ai le isi fuafuaga lea ua see atu i ai le Matagaluega, aua o lea sa tatou amata mai lava o le 18 tausaga le matua o le soifua o le tatou atunuu, ia o le fanau talavou lea agai loa i luga. Peitai la o lea ua matau atu ua i ai le fuafuaga lea ua i ai nei a le Matagaluega, lea la o le a sauni loa le tuiga lea, ia mo le vaitausaga lea i lalo ifo, 12 tausaga agai i le 17 tausaga. E pei ona e faamalamalama ma saunoa, o le a le laasaga fou lea, o le a le vailaau, a o a foi ni aiaiga e moomia le silafia e lo tatou atunuu, o le laasaga fou lea o tuiga. Faafetai Masiliega mo le faafesili. Ia, le faafofoga foi a le tatou atunuu pei ona i ai le faamoemoe o lenei polokalama. Ia, e fa ia ni tui puipui na faia agai i ai le faasologa o. Ia, o tui lava ia na muamua aliae ma pasia loa e le Soifua Maloloina o le lalolagi. Aua e i ai le phase lea e tau o le pre-qualification phase, e ave la i ai ia tui nei na fai ai lea o suesuega po o trials. O le tui muamua lava lea na pasia o le Pfizer, tui nei. Ia lea e tui ai oe 4 vaiaso, o isi e 3 vaiaso, o isi e 2 vaiaso, ia ona toe fai lea o lou tui, ina ia atoatoa ai le malosi o lou tino e tete'e ai i le vairusi. Ia, peitai ane i le tau amataga, ia sa matua tele lava tusitusiga ma faamaumauga, ona e pei ua afaina ai le nisi o, aemaise lava i tagata ia e va i le 20 tausaga agai i le 50. Ia, na nofo lea o isi atunuu taofi e le mafai ona tui ai ni tagata i lalo mai o le 40 po o le 30. E tui na o le 30 tausaga agai i luga. Ia ua alu ae alu ae, ia e vaai isi atunuu e le o sefe. Ia, ae i ai atunuu e pau lava lea o le tui la lea ou te faaaogaina. Pei la o Niu Sila, tele lava o tagata lea ou te faalogo ai, ia, o le Pfizer. Ina ua oo mai fesoasoani a Niu Sila mo tatou, ia o le tui lava lea na aumai e le lalolagi atoa lea e i ai le COVAX, o le AstraZeneca. Ia ua tau fai galulue uma atunuu e tui, ia peitai, e le i maua e tatou le faamanuiaga o le tui lenei o le Pfizer. Pau lea o le tui na maua mo tatou o le AstraZeneca. A o se tui lelei foi, e tau leai ni side effects foi ia e mo le toatele e tele ina sefe i tagata matutua. Ia, lea la na amata ai lava lea o tatou. Ia, ae o le taimi na amata ai tatou tui, ua leva foi ona i ai le ofo a Niu Sila e latou te aumaia ni tui mo tatou. Sa fesili mai foi po o le a se tatou choice, po o le a se tui tatou te mananao i ai. Ma e faaleo atu ia latou. Na matou faaleo lava lea o le Pfizer. Ma le matou manatu e vave mai. Ia, peitai ane, ua muamua mai ia le AstraZeneca. Ia, ua leai se mea o le a toe faatali o lea ua maua lea faamanuiaga. Ia, o lea na faalagai ai loa. Ia, lea la ua toe foi mai lava Niu Sila ua amata ona mautinoa foi e Niu Sila o lo o sefe foi ma Ia, na toe fesili mai lea po o manaomia, matou fai atu, manaomia. O lea na matou vasea le laina o le 18 agai i luga lea sa tui, a lea e feoloolo lava le toatele o le augatupulaga lea e sau mai le 17 agai i le 12. O le tausaga maualalo la lea, lea matou te vaai foi i isi atunuu o le lalolagi, o la e gata ai le latou tui. E faapena nai tatou uso ia i Amerika Samoa ua leva ona i ai le latou fai. O le 12 lea e gata ai le faatinoina o le latou tui. Ia, lea la ua i ai loa le, o lea la e i ai le lagona, ma lea ua tau mai ia matou o le aso 18 e taunuu mai ai ia tui. Ia lea foi la ua tapena lava fuafuaga, tapena muamua le training, e tatau foi ona aoao uma teine, e ese foi le faiga o le tui lea, e se laitiiti lava. Ia, lea foi la ua fai aoaoga o ni mea e tutupu mai, ia faamasani ia vave ona aliae pe a te i ua i ai ni auga foi e tutupu mai po o ni mea ina ia aua ne i maumau ai le soifua o se isi pe afaina tele ai lona soifua i le taumafaiga o le tui. O lea e sosolo le amataga e tai pei o le amataga foi o le tui muamua. Amata i itumalo faapalota lea po o Vaimauga 1, Vaimauga 2, Vaimauga 4, ia alu atu ai ia Faleata 1 e tau i le fia, Sagaga. A o aoga la, o le a agai loa i aoga. Ia, lea foi la ua fesootai ma sui o nuu, ia faapea ulu aoga uma, lea ua faafeiloai e ave uma i ai ni faamatalaga. Ia fua foi la aua o lea o le a fai suega a tamaiti, ia ina ia taumafai ia aua ne i afaina ia suega a le fanau ona o le faiga o faiga tui. Ia, ua feoloolo lava se tapenaga lea e fai nei, ia ma ia fai foi lava lea ia lelei uma team, aua ne i o atu pe tupu se mea ae fai mai faatali se i o atu ia ai. E tatau lava ona i ai uma atoa mea ia. Ia, a alu atu loa ua tau agai i Faleolo, ia e ala foi ona vaai faapena, ona o le manatu foi o i inei i le motu lenei lea e taunuu mai ai ia vaa faava-o-Malo, e le gata i vaa a lalo, ia o vaalele. O lea e le o i ai se Koviti i le tatou atunuu, ae a maua, e maua mai se tagata e sau mai fafo. Ia, e lelei la ona puipui muamua le mea lea e taunuu mai ai, aua ioe, pei o le faiga muamua. A vave ona opo ia le itu nei i Upolu, faasologa foi, tau fuafua foi ia aua ne i faalavelaveina suega. Ia pe aumai foi se fautuaga a ulu aoga, pe faapea e mafai ona tuu laitiiti i tua suega po o le a tuu mai i luma. Ia, o le tasi lena fetuunaiga lea e i ai. Ia ona agai loa lea i Savaii. A faapea e talafeagai taunuu atu i Savaii ua uma foi suega a Savaii, ia ua faigofie foi e faasolo ai lea. O tumau lava la manaoga foi lele pei ona i ai ia pepa foi lele e sau ma le tamaitiiti o lona aso fanau, o lona igoa ia sao, ia ma le pepa foi la lea e faamau ai le igoa o le tamaitiiti pei ona i ai i le tuiga lea o le AstraZeneca mo tagata matutua ia ua maea. Ia mataulia e ese laitiiti lava la le vaega lea tatou te agai ona o le fanau laiti. O lea la, ia e le i taitai oo i tausaga foi lea e tau e tatou o le tausaga o le legal age, ua mafai lava e le tamaitiiti ona fai lona faaiuga. Ia, e taua la le taimi lenei o lea ua amata ona faasolo ia tufa i aoga pepa, pepa o faamatalaga e tufa i matua, faamalamalama lelei i matua ia gasologa, ia a latou lagolagoina ia ma saini foi ma ina ia aua ne i i ai se mea foi lea o lea ua o atu e fai tui, ia a o lea ua sau le taofiga e matua. Faamalamalama uma lava mea. E le na o Samoa, o le lalolagi atoa lea e faaaoga ai le tui lenei. E le i i ai foi ni tamaiti ua taua ua faaletonu ai ma, ia e fai uma lava mea ia. Ia ona faatoa iloa lea o le mea lea o le maua taofi, ia aua e taofi foi e matua le tele o cards nei e iloa ai ua, ia oo atu i le tui lona lua, ia ua mautu lelei ma iloa tonu ia. Ou te iloa ailoga e toe manaomia tele le aumai o pepa fanau mea ia, aua o lea na ave i aoga. O le tele foi la lea o le sao o faiaoga ma uluaoga, latou te iloa lelei lava tamaiti ia e maua ai ma latou faamaumauga. Ia aua o le isi taimi e toe autalu ai, o le taimi lea o le a ae ai aoga. Aua o lea ua i ai le tatou Tulafono Foou lea na fai mai i le Misela, so o se tamaitiiti lava e fia ulufale i le aoga, ua tatau ona atoa uma tui puipui. Ia o le isi la vaega, le isi laasaga lena lea o le a vaavaai foi i ai i le taumafaiga lava o tatou tui puipui. Ae faapefea la nai fanau ia i lalo ifo o le 11, 10, foi lea i le puipuiga lava o latou mai le faamai. O le a se silasila faale-soifua maloloina mo le puipuiga o lea vaega o le atunuu i fanau laiti? O i la lea e sau ai loa le mea foi lea o le herd immunity. O le a lea mea? Le mea lea a puipui ai le toatele o tatou. Ia. Pe te pe le fai a faapea pe 180,000 o le tatou atunuu. a le 9% po o le 98% lea ua uma ona tui, faigata ia ona pepesi se faamai faapea. E lava le mamalu lea e malu ai isi vaega toaitiiti lea. O le malu lea mo augatupulaga laiti nei, aua a faapea e aumai e se tagata matua le vairusi, ia a oso atu i le isi tagata matua faapea, o la foi e immune, ia alu atu i le isi. E vaivaiga atu lena le virus, e le maua se tagata foi lea e vulnerable e pipii loa i ai ola loa le virus. Ae le o tuu i ai le vaai pea a le lalolagi aua e fou le virus. O lea lava e vaavaai foi i tusitusiga a le au atamai o lo o gafa lava latou ma le sailiili ma detail researches nei ma analyse po o le pe se taimi mo pe toe tuutuu mai lalo le tausaga i le 3 tausaga. E fai lava faapena. Po o le a se ituaiga immunity foi lele ina ne i te i, aua o lea pe te i ua toe sau se isi variant, a uma loa le Delta o le Alpha po o a isi, sau loa i ina, ae sau ua pei o tamaiti. E toe vevesi foi e toe fai se mea e puipui ai tamaiti. Ia peiseai o le vaaiga lena i le taimi lenei. O lea ua ou vaai atu nei i faamaumauga talata mai, ia, 115,325 i latou ua maea ona tui le tui muamua. I le tuiga la lea ma le vailaau foi lea o le AstraZeneca, ae 72,000 ia ua amata lava ona alu atu lava foi i luga ma le 80 i latou ua 72,000. Ia, o le tatou atunuu nei foi lea e fai atu tuiga a tamaiti i le vailaau lea o le Pfizer, ae toe savalivali mai foi le isi toeaina foi lele, faamolemole, se e mafai lava ona tui ma au la i le Pfizer lea, a o la e sa tui muamua i le AstraZeneca. E mafai ona fai lea mea? E mafai, ae e le talafeagai, ia aua o le uiga o lau tala, afai e savalivali mai le tagata matua ua uma ona tui e lua, o lea ua tele le puipuiga o ia, ae toe sau faalelava ai i i, ona sau lea foi o tui nei e foai mai, e le aoga se sau fua o le isi faalelava o lea foi e faitau lelei mai ia. Ia pei o le uiga o le mea lea na fesili foi lele, na tui muamua, toe tasi lona tui lea e totoe. Ua uma ona tui i le AstraZeneca muamua, toe tasi la lona tui, a o lea la ua sau nei, e manao e tui i le Pfizer i lana tasi lea e totoe. E mafai ona tupu lea? E leai la, e sili lava toe tui pea i le tui lea lea ua i ai lona immunity. Sa tupu mea faapena muamua, ia ae matou te le o recommend ina mo tatou, ona o le uiga o lau tala, o lea lava ua faavasega mai doses a le Pfizer ia mo ituaiga population lea. Afai o le faitau aofai lea e 30,000 ma ona tupu, ia masalo o le aofai o doses ia e allocate mai po o le 35 agai i le 40,000. O nai isi tagata e pei la o nai fanau, e pei e aafia i le mea o le tuiona. Foi lele, pe a o le mea lea e i ai tagata matutua, afai e te aafia foi lele lou tino i le tuiona, ia o nai tamaiti ia, ia o lea o le a o i le faleaoga, ia na te le o iloa e ia, vagana le tama ma le tina na te malamalama lelei i tui foi lele. O le a se tapenaga o lo o i ai le Matagaluega aua ina ia malu lea vaega? Ia, o le tulaga lea e i ai aua e le gata i teams ia e o, ae i ai foi ma le fomai e back up, e taamilo foi le fomai ia e vaai. A o le taua lena o pepa ia o faamatalaga ia e ave i matua. O lena ua amata ona ave nei i matua e faitau lelei ai matua, e tufa e faiaoga i fanau i vasega nei e aafia, tausaga nei e aafia, aua e uma, ia ona ave loa lea faitau malamalama ai. Ia, ona aumai loa lea o le latou lagolago. Ia, ae ou te iloa foi a i ai le mea faapena, e omai lava fesili. Ia, ona vaai la lea i ai, a fesili lava pe vaai atu e tau i ai se popolega o le matua e vaai atu leaga e i ai mea na tupu muamua, ia ona aumai lea, sili le aumai, aumai i totonu o le tatou falemai e faatino ai. E toatele tagata e mafai ona, ia ma e lelei le vaavaai uma i te i ua i ai se mea e tupu. Ia o le a le mea e tupu, a o lea e tupu i totonu o le falemai, e tele nisi e mafai ona fesoasoani i ai. Peiseai o le vaaiga lena o lea e taumafai ai nei. E taua foi la le sao uma o tatou sui o Malo ma, ia aua pei ona ou fai atu, ia o le isi tamaiti ua taatua mai lava i le 15, 14 ua le fia aoga. Ia a mataulia foi o tatou nuu, na ona le aoga lava faatonu lea loa, e leai lava se mea e alo i ai. Ia aua a le faia foi lena mea, ia ua alu lava le tapusa le soifua o lea, ia. Ia e taua foi la le latou sao, ia maua uma. Aua o tama pito i feoai na, le augatupulaga na ua le aooga a ua. E ese le fesili lea faamolemole Leausa e faauma mai le ta polokalame. A fea i latou foi lea o lo o feoai nei i le taulaga e faaletonu le mafaufau, e leai se isi o vaai, tele lava foi ina nofonofo i polokiki o faleoloa. O le a se silasila ia latou, o tatou e faamaoni e lelei uma a tatou tui. A o si vaega la sia e le o faia ni a latou tui ona ailoga o latou silafia le taua o nei mea tatou te faia. Ia, aua foi o le vaiaso lenei lea e pau i ai le Ia, latou pei o le uiga lena lea sa launch ai le aso o le Mental Health Day, le World Day. E taua foi la le fesootai i le vaega lea, pei ona i ai le vaega foi o le Goshen ma o lea la e fesootai i ai. Ia ona tau mai lea o se aso e o atu ai ni teams e fai ni o latou tui ma tapena lelei. Ia ma le vaavaai lava pe i ai foi le aoga lea le Amu Academy mo nai tamaiti foi autistic. E special foi lava le faiga o latou, e le mafai ona fai faatasia ma tele o aoga ia e i ai le au malolosi. Aua e i ai lava vaivaiga tumau na ola mai ma le toatele ia e i Ia a o le toatele lava e malolosi, aua o mea lava ia e aafia e pei o le reaction foi lea a le tino ma mea faapena. O le tele lava o nai tagata ia po o le faalogo, po o le vaai lea e faaletonu, a o le tino ia e matua malosi lava i le tulaga i ai. Ia e le o misi foi la le vaai i fuafuaga uma nei, i le vaai a le tatou Matagaluega. A o lena ua maimoa mai lo tatou atunuu, e taua lena o lenei faamoemoe. Latou foi o lo o tuufesili pea ma ia o lo o manatu foi ma faatutugata, se se i alolofa ia. O lea lava ua fola manino atu, e taua lo tatou lagolago, puipui, puipui oe, puipui lou aiga, puipui lo tatou atunuu. Ia faia mo Samoa, e le faia mo se toatasi. Lea ua see atu lenei taumafaiga mo le vaitausaga lea o i latou i lalo ifo, nai fanau talavou ma aoga, 12 i le 17 tausaga le matutua, le faiga lea o le a toe agai atu ai le Matagaluega mo i latou ia. E tele lava ina aafia ai nai fanau aoga. Ia, o le tatou polokalame lena, tatalo atu pea i lo tatou atunuu, e moomia lo outou lagolago, aemaise o matua, ona o lea ua see atu le taumafaiga i nai fanau laiti o e o lo o aafia i aoga. Manuteleina feau ma galuega o lo o feagai ma lo tatou atunuu. Faasoifua ia.